Таттатағы кен балыға хирургической салата таттылығын башылтта құлықтауға үрдік категориялы хирург бұраз Иван Викторович Константинов атын сүгер. Алексей Семенов салаяр бастың өлелі отделенияға бұсылларға операцияның ұру саңа немаларын келлерен ұрғақтар чөлгі түйілерін тәпчәтелер. Сехили бұтығынан Жанна Бурмистрова кепсир. Töhölөх ki uota butay ırıttan boskolomut dengten holton eçeyitinem tepit xirurgiya salatıgar gün bugün üs xirurg 2 reanimatolog ülelir. Reanimatsiyalar 16 ki sıtanem tener palatalar xirurgiçiske sala barıta otut ülehittär. Tüynleri künüsteri süpsürgene tohtobot jonu bıhır atagar turorar soruktag bu eygaga sılustata üst-üstten taksa operasiyeni öngürollar. Есть тенденция, что увеличилось количество желчекаменной болезни населения. Очень много стало острых холециститов, и все это приводит к тому, что пора уже думать о внедрении новых технологий, таких как видеоэндоскопические операции, то есть операции через точечные разрезы, проколы, можно сказать, брюшной полости, через которые удаляется желчный пузырь с камнями. Второй год нашей больницы работает эта стойка. Успешно оперируем пациентов с желчекаменной болезни. За прошлый год проведено 70 с лишним операций. Эмиске химайдан күштак байдыгылдан скорая ngaramut. Бугалан буганан олоровын яка. Үеспин үем иреңе убудун улам бырактылар. Үттен киреннер түргөн майдык отделениелер әттергер баларгар ухаммакта. Шобадык көрөлөр бит. Көрөлөр иштелер бит. Siyenin körsekelen baran ihin ırıta emiske tihi kurduk kiren uğga vokka tüheren suhallık manna kiren bıhammıt Sergey Spiridonovich ürün kalattağanyaları gara mahtala balıskan. Üye suonna muğurda gırıların biligini manlık jölogos nöngüe kiren oңrolları çakçı türgenlik onna ırıta soğuktuk çölgö tühüge sünken kömölög. Хирургия салатын тебер сүрегар букурдук кихологун күннете быгыллар. Конечно, будем развивать дальше эту технологию видеоэндоскопическую. Займемся скоро, в ближайшие годы, торакоскопическими операциями, то есть операции на грудной клетке, органы грудной полости. Күн туллар күһәңә быта быстар ыксаллах күннәргә күн ый болар жоммут өрү маннык бәяга эрелләр, кең билиләр, идәгәтигәр бериниләр булдың чеген сылҗың. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Татта.